Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa li jami'it tabi'in wa tabi'it tabi'in bi ihsanin ila yaumiddin, radhiyallahu anhum. Amma ba'd. Pertama-tama, sadhâjâ kaulâ asokkor ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, saka'dimma kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ bisa aghi-pangghi neng tempat ka'dinto kaangghuy ponapa adu'aaghi dâ' ka almarhum, èngghi ka'dinto Ni'an. Ka'dinto patèna arontot, na', ta' èngghi. Ni'an, sarè-sarèna Ni'an ngara mattowana. Marèn mattowana pas sabinè. Nèka ta' ambu sè atahlil panèka. Èngghi. Dhâddhi berturut-turut panèka acampo. Sèdhâ. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto alèngghi dâ' ka'dinto kaangghuy adu'aaghi dâ' ka almarhum-almarhum sè èsebbhut ghi' bhuru. Malar mandhâr kalabân hadir para hadirin hadirat sè ampon alèngghi neng ka'dinto, terutama dâ' ka para alim ulama, para kèyaè sè alèngghi, mandhâr-mandhâr èdhâddhiyâghina orèng sè salamet nyambi iman asareng Islam neng alam kobhur ka'dinto, kebbhunna mandhâr kaparèngan kebbhunan sowarghâ. Amin ya rabbal alamin. Kadhu kalèna, shalawat salam ta' loppa kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ mandhâr-mandhâr ètèba'aghina dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saterrossèpon, èngghi, terutama sadhâjâ kaulâ arassa na'dhimaghi dâ' ka salèrana sè molja Kèyaè Khotibul Umam sè bhâkal aparènga penjelasan atau tentang masalah 1000 arè, 1000 arè mangkèn. Èngghi. Aponapa bi' bâdâ'âghi, ponapa pangajiân neng 1000 arè ka'dinto saè, saè, èngghi, saè. Karana nga'-maènga' neng kalakowanna Ahli Sunnah wal Jamaah. Karana mangkèn panèka ma' bânnya' tentangan ponapa kompolan-kompolan Islam sè di luar Ahli Sunnah wal Jamaah. Ya, can orèng Indonesia, orèng NU. Dhâddhi, ca' Madhurâna orèng NU, Ahli Sunnah wal Jamaah. Ahli Sunnah wal Jamaah panèka laèn bân pendapat-pendapat laèn. Nèka parlo abâdâ'âghi pangajiân. Sè ghânjhârèpon panèka ètèba'aghina dâ' ka sadhâjâ almarhum-almarhum sè ghi' bhuru. Kadhu kalèna jhughân bhâdhân kaulâ romasa bânnya' sakalangkong dâ' ka Sohibul Bait. Èngghi ka'dinto towan roma, sè ka'dimma bhâdhân kaulâ ka'dinto èsambut kaangghuy abâkkèlè. Èngghi. Dhâddhi, mangkèn bhâdhân kaulâ ka'dinto dhâddhi bâkkèl dâri Sohibul Hajah. Èngghi ka'dinto kalowarghâna Ni'an. Èngghi. Tadâ' polè sè èatorraghi dâ' para panjhennengngan sadhâjâ, terutama dâ' para kèyaè, para kèyaè bânnya' mator sakalangkong sè cè' rajâna. Terutama ka'dinto dâ' para kèyaè, èngghi. Lebbi-lebbi ghuru dhibi', Kèyaè Abdul Arif, asareng potra-potraèpon bânnya' mator sakalangkong. Bân jhughân dâ' ka para hadirin hadirat sè hadir neng undangan mangkèn, bânnya' mator sakalangkong. Sè bhâdhân kaulâ ta' bisa males pa-ponapa. Coma adu'aaghi, jazakumullahu khairal jaza. Artèna mandhâr-mandhâr sampèyan panèka èbâlessâna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sè langkong samporna. Sè terakhir, manabi bâdâ kakalèrowan, kasala'an, saè dâri pamangghi-pamangghi atabâ tempat sè korang samporna mongghu dâ' ka para panjhennengngan sadhâjâ, ta' langkong nyo'ona sapora sè tadâ' bâtessa, karana ka'dinto kamampuan kalowargana Nè'an. Èngghi. Èngghi. Ghânto ampon cokop panèka ghulâ bâkkèl panèka. Èkaloppaè ghi' bhuru pasèra bânnya' sakalangkong dâ' ka Kalèbun Dulang. Ghi' kènto Ainul Yakin bânnya' mator sakalangkong è dâlem hadirèpon. Para hadirin sè padâ molja, bhâdhân kaulâ ghi' bhuru èsambut kaangghuy mewakili Sohibul Bait, jhughân ponapa? Èsambut kaangghuy aparèng ceramah, aparèng pangajiân sakadâr saos tèngghi. Dhâggi' bâdâ Al-Mukarram kènto, insyaallah kènto anu kèn tanèng bit-abit polana nasè' la bâdâ è adâ' kabbhi panèka. Mon nasè' la bâdâ è adâ' panèka èbur panèka serrèng kacalpek. Tèngghi. Para hadirin sè padâ molja. Kènto ma' dhimèn, dhimèn kènto bâdâ sèttong kobhurân. Kobhurân kènto èsèksa sareng malaèkat è dâlem kobhurân panèka. Dor-jendor. Jendhur, jendhur, èkèdhing kalowar, ma'. Orèng kobhurân sè èsèksa panèka. Pas bâdâ sèttong bhindhârâ. Kènto lèbât neng kobhurân panèka. Neng kobhurân panèka pas maos sholawat dâ' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èngghi kadhi èbâca ka sareng ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammad wa ala ali sayyidina maulana Muhammad. Panèka tello kalè èhususaghi ka orèng ahli kobhur panèka. Sè orèng ahli kobhur ghellâ' sè èdhâr-jendhâr bân malaèkat, sè èsèksa lowar biyasa, marghâna sholawat tello kalè, rèng kobhur panèka bân Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka èpaèlang sèksa kobhur. Èpaèlang sèksa kobhur. Kalabân barokana sholawat dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, èhususaghi ka sè matè. Èngghi. Bhunga ta' bhunga? Bhunga ta' bhunga? Kènto. Ni'an, binèna, mattowana almarhum sadhâjâ panèka ghi' bhuru èbâcaè Al-Qur'an. Panèka èbâcaè Al-Qur'an, samarèn panèka èbâcaè tahlil, tahlil essèna dzikir la ilaha illallah, essèna polè lafal la, napa, Muhammadur Rasulullah, kènto bânnya' kènto. Mala kènto dhân kaulâ mangghi dhungngèng kènto bâdâ sèttong orèng binè' kènto lakèna matè. Orèng binè' kènto lakèna matè. Dhâddhi, saamponna matè, ca' Madhurâna. Panèka èkamèmpè, sè lakè' panèka neng alam kobhur panèka. Èkamèmpè andi' ranjang. Ranjangnga panèka dhâri emmas. Ranjangnga panèka dhâri emmas. Kasor dhâri enten, ampon roma istanana panèka sè èkennengngè lèncègghâ panèka, panèka emmas sadhâjâ, ca'èpon è dhâlem mèmpèna panèka. Dhâddhi, tatangghâ sè amèmpè ghellâ' atanya ka orèng lakè' sè ampon matè ghellâ'. Artèna rèng binè' sè matè sè lakè' ghellâ'. Lah panèka pas atanya, è dhâlem mèmpèn, "Lu, engko' bi' kasambu' ka kakè. Kakè jiyâ bi' andi' ranjang talèbât perna sè neng dhunnya ta' nemmo. Sè neng dhunnya ta' nemmo. Ranjangnga dhâri emmas sè jârèya." Tadâ' panèka neng dhunnya. Bâdâ rèng ajhuwâl ranjang neng Indonesia. Ranjang emmas. Bâdâ. Tadâ'. Sadhunnya panèka sampèyan nyarè ranjang ngoca' mellèya ranjang dhâri emmas. Bâdâ. Polana ta' mangghi neng sorat kabhâr panèka tadâ'. Dhâddhi, neng alam dhunnya ta' mangghi, panèka kasambu' panèka èkamèmpè. Ollè dimma kakè ranjang dhâri emmas jârèya engko' cè' kasambu'? Pas ajâwâb sè matè ghellâ', sè lakè' sè matè. Arèya engko' èberri' hadiah tang binè sè ghi' odi'. Sapanèka, tang binè sè ghi' odi' arèya maca lafal Al-Qur'an, èhususaghi bân engko' bân malaèkat èpadâpa'. Yâ, arèya dhâddhi ranjang. Ranjang dhâri emmas, kasor dhâri emmas. Èngghi. Kana ollè? Bhântal, bhântal emmas. Sadhâjâna dhâri emmas panèka. Nèka maca Al-Qur'an. Maka ghi' bhuru qurra' bisa Al-Qur'an bisa sè maos panèka. Khususaghi dâ' almarhum sè tello'. Mandhâr bhungaè neng alam kobhur. Parcajâ ta' parcajâ sampèyan? Èngghi, mon ta' parcajâ, matè ghâllu. Sapanèka. Mon bâdâ orèng ta' parcajâ, matè ghâllu. Èngghi. Apa-napa bi' ta' èpanampa' ghânjhârân panèka neng alam dhunnya? Panèka ghânjhârân-ghânjhârânna orèng iman panèka, ma', ghâlân ta' èpanampa' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Polana mon kadhung orèng mapak ka ghânjhârân ghu'-lagghu' neng akhèrat panèka, ta' kèra ngèddhâ tèdung. Ta' kèra ngèddhâ tèdung, èkakoros, ma'. Adhu, bilân ko' sè matè, yâ, sè dâpa' ka alam kobhur, dhâddhi nga' rowa parnana, sapanèka, ma'. Panèka mon orèng iman, orèng Islam èngghi. Kaulâ mangghi neng sèttong kètab, orèng panèka kapan dâpa' dâ' alam kobhur, panèka ma' tako', tako' adâ' polè sè èkatako', tako' èpabâli polè ka alam dhunnya. Nah, nèka. Mon orèng iman, orèng Islam. Bâdâ orèng alam kobhur abâli ka alam dhunnya. Toh. Oh, bhungè. Bâdâ orèng matè odi' polè. Bâdâ, bâdâ èngghi. Gimah bâdâ ma' kènè kanto. Tadâ'. Mon kaum Bani Israil posang. Kaum Bani Israil panèka èpaodi', sabarèna odi' matè polè. Sapanèka. Èngghi. Dhâddhi, orèng-orèng sè iman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, alako ponapa sè èparènta sareng Allah, ajhâuwi ponapa sè èlarang sareng Allah, la panèka dâpa' dâ' alam kobhur ma' tako', tako' èpabâli polè neng alam dhunnya. Adhu, mandhâr ta' abâliyâ polè neng alam dhunnya. Dhâddhi ka'dhiyâ, yâ, sè anyama alam kobhur talèbât perna. Raudhatun min riyadil jinan. Ca'èpon Rasulullah, orèng iman mon matè, alam kobhur kapan èkoro' ka'issa, ma', lobângnga panèka tembus ka lobâng sowarghâ. Èngghi bi' ta' perna neng alam kobhur, ma'. Perna, perna èngghi. Dhâddhi, mon pas èpabâli ka alam dhunnya, adhu, palang, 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 ko' tako' èpabâli. Mala dhinganu koca'an mon la kiamat, mon la kiamat panèka tèghârjhât, tako' abâli ka alam dhunnya. Ternyata panèka alam akhèrat. Panèka sè èkatako' orèng-orèng kobhur. Panèka, ma', ghâlân mon orèng matè ta' bisa èarep, ta' èyasa anu, omor berapa taon panèka pas abâliyâ polè ka alam dhunnya, ta' kèra, ma', ta' kèra, ta' kèra. Karana ghi' sè la panyo'ona talèbât perna neng alam dhunnya. Ghi' sossa tadâ'. Sossa sè èkakana tadâ'. Sossa bâlânjhâ tadâ'. Sossa roma, tako' rempa' tadâ' panèka. Adâ' panèka. Dhâddhi panèka tèra'. Tèra' atèna panèka bhunga saterrossa. Dhâddhi sossa mon sampè' abâli neng alam dhunnya. Paham èngghi, ma'? Dhâddhi sampèyan sadhâjâ panèka pabhunga dhâddhi orèng iman, dhâddhi orèng Islam, èngghi pabhunga, èngghi. Ah, polè. Apa-napa ta' èngghi? Mon bâdâ kabhâghusân parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka, akadhi bhâjâng saompama, saompama. Bi' sengka. Akadhi pangajiân, ompama bâdâ pangajiân nga' malem mangkèn panèka. Bi' sengka sè ngèdingngaghi apa-napa, apa-napa. Èngghi Rasulullah ampon adhâbu, ma'. Saporana. Rasulullah adhâbu, èngghi, "Al-jannatu huffat bil makarih." Mon jhâlân-jhâlân sowarghâ neng alam dhunnya panèka lakar la ponapa èkèpong kalabân kasengkaan-kasengkaan. Karana ponapa? Karana sètan panèka, ma', sètan panèka, buru nyèghâ ka orèng-orèng sè ahli lebur kabhâghusân. Èngghi nyèghâ, nyèghâ. Bân polè, napso, napso sè jhubâ' panèka nompa' ka lè'èrra. Èngghi nompa' ka lè'èr. Dhâddhi mon terro abhâjâng, bâ' sengka lebbi. Abhâjâng sengka èngghi. Kèsè junat tèngè bisa. Èjhunatengngè bân sètan, èjhunatengngè napso. Èngghi. Ètompa' ca' Madhurâna. Sampèyan panèka ètompa' sètan, ètompa' napso. Abhâjâng sobbhu, sengka. Abhâjâng dhuhur, sengka. Abhâjâng asar, sengka. Abhâjâng maghrib, sengka. Abhâjâng isya, sengka. Ta' èngghi? Ka'issa sampèyan panèka polana èjhunateng, èjhunateng bân sè anyama sètan, panèka. Èjhunatengngè. Tapè bhunga ghu'-lagghu' bilâ dâpa' dâ' alam kobhur. Apa-napa bi' bhunga? Amal-amalla sampèyan sè odi' neng alam dhunnya panèka bhâkal dhâddhiyâ kendara'anna sampèyan sadhâjâ. Panèka, ma', bhunga sampèyan jâgâ di alam kobhur, panèka nompa', ma', nompa' amalla sampèyan. Amal ibadana salama odi' neng alam dhunnya, bhâjâng lèma bâktona, Jum'adda, ngajhi Qur'an, silaturahmi antarana orèng Islam, kaonjhângan, mabhunga ka orèng Islam, panèka ghânjhârâ-ghânjhârâ sadhâjâ, panèka bhâkal ètompa'a bân sampèyan. Dhâddhi, dhâr-nyalendhâr, ma', ghu'-lagghu' neng alam akhèrat, sampèyan dhâri alam kobhur, entar ka ara mahsyar. Adhu, nompa' senneng sampèyan, ma'. Sampèyan nètè ghu'-lagghu' nyabrang tètè neng nga'-tengnga'anna apoy naraka menuju sowarghâ, panèka nompa' amalla jhughân. Paham, èngghi? Dhâddhi sampèyan panèka, ma', kabhâjâng jhâ' kasengka, ibâdâ ka Allah jhâ' kasengka, ngajhi Qur'an jhâ' kasengka, panèka bhâkal ètompa'a sampèyan neng bâkto jhâman sè malarat ghu'-lagghu' neng alam akhèrat. Dhâr-nyalendhâr lèbât tètè, ma', ghu'-lagghu', ma'. Dhâr-nyalendhâr orèng Islam panèka, ma'. Karana ponapa? Lebur abhâjâng lèma bâkto, lebur ajum'at, lebur apasa bulân Ramadan, lebur ngèdingngaghi pangajiyân, lebur sadhâjâna-sadhâjâna kabhâghusân. Abâ, dhâr-nyalendhâr nyaman, ma', nètè, ma'. Maka tètè panèka, kènè'en panèka padâ bân obu' èsèbâ' pètto'. Palang ta' palang? Tètè panèka, ma', padâ bân obu' èsèbâ' pètto'. Tajem, lebbi tajem bân peddhâng. Panèka mon orèng ahli bhâghus, amalla bhâghus, panèka bhâkal nompa' amal panèka, ma'. Sabhâligghâ, ma', mon orèng dhârâka ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ponapa sè èparènta sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' èlakonè, bhâjâng ta' to alako, Jum'at ta' to alako, pasa ta' to alako, ponapa pangajiyân-pangajiyân sadhâjâ, ponapa dhâbuna Rasulullah, sadhâjâna para ulama madâpa' ka para panjhennengngan sadhâjâ panèka la ta' èdhing-kèdhingngaghi, maka sabhâligghâ ghi' bhuru bhâkal èkatengnga bân amal. Bhâkal èkatengnga bân amal. Bânnè sampèyan sè nompa' amalla, bânnè amalla sè nompa' sampèyan. Palang ta' palang? Jâgâ dhâri alam kobhur entar ka ara mahsyar, ètompa' bân amal jhubâ'ân, ma', lè'èrra, Pa'. Mèkol dhusa, ca' Madhurâna. Mèkol dhusa, sanapa taon dhusana. Saompama enga' ghunong, ompama rajâna dhusa. La panèka, ma', nyècè' ka orèng sè alako dhusa panèka, ma'. Kapan la ajâgâlâna? Dhâri alam kobhur ka ara mahsyar. Dhâri tètè entar ka sowarghâ, nètè ghu'-lagghu' neng alam akhèrat, panèka bhâkal ètompa'a bân amal. Adhu, ma'. Sala abâ' nèka la malarat sè nètè, yâ. Pas ghi' amal jhubâ' aghândhung è lè'èr. Palang ta' palang? Palang ta' palang? Adhu, ampon, ma', serrona panèka luar biasa. La, panèka bhidhâna antarana orèng Islam bân orèng iman. Dhâddhi panèka, ma', kaulâ bân panjhennengngan mandhâr-mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ètepteppaghinah orèng iman bân orèng Islam, saèngghâ ghu'-lagghu' neng alam akhèrat panèka dhâddhiyâ kasampornaan ka kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Amin ya rabbal alamin. Èngghi, kaulâ coma madâpa'a dhâbuna Sayyidina Umar. Sayyidina Umar, onèng Sayyidina Umar? Kennal? Ta' kennal. Bânnya' ta' kennal panèka. Èngghi. Panèka, maka Sayyidina Umar panèka sè bhâkal dhâddhiyâ rajâ, rajâna orèng Islam ghu'-lagghu'. Pasèra Sayyidina Umar? Sahabaddhâ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad, sahabaddhâ panèka umpama Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Pampa', èngghi. Apal. Nah, èngghi, panèka pamimpin Islam, Pa'. Panèka ratona panèka sè ngèbâ ka sowarghâ ghu'-lagghu'. Lah nèka Sayyidina Umar adhâbu, "Pasèra-pasèra orèng entar ka pangajiân, dusana padâ bân Ghunong Tihama. Onèng Ghunong Tihama? Palèng rajâna ghunong, Ghunong Tihama. Panèka ompama orèng entar pangajiân, dusana padâ bân Ghunong Tihama, dâpa' ka pangajiân ngèdingngaghi, alako ka kajhubâ'ân panèka ambu karana bâdâ pangajiân. Maka orèng panèka kapan molè dâri pangajiân, bhâkal ta' andi'â dusa sama sakalè, walaupun dusana enga' Ghunong Tihama rajâna. Bhâjrâ ta' bhâjrâ? Bhâjrâ ta' bhâjrâ? Sampèyan panèka ma' dusana bhâkal èpatadâ bân Allah marèn kapan palèman di pangajiân panèka. Bhunga ta' bhunga? Ampon sampèyan panèka ghânjhârra sè matadâ' dusa sampèyan panèka, èhususaghi ka almarhum-almarhum sè katello ghi' bhuru. Bhunga ta' bhunga neng alam kobhur? Ah, sana sè alam kobhur bhunga, sampèyan dusa tadâ' kapan palèman. Ah, dhâddhi ampon cokop pamator dhân ghulâ. Manabi bâdâ pangajiân marèna ngèrèng pèrengngaghi kalabân saè-saè, mandhâr dhâddhiyâ ponapa èlmo sè amanfaat. Èngghi. Onèng èlmo sè amanfaat. Èlmo sè amanfaat artèna èlmo nambâi tako' dâ' ka Allah Subhanahu. Nambâi tako', tako' maso' ka nora. Nambâi lebur terro maso'a ka nèka èlmo amanfaat nyamana, ma'. Amin ya rabbal. Nah, èngghi ta' langkong èngghi kasala'an bhâdhân kaulâ. Pamator bhâdhân kaulâ èngghi kasar, èngghi ampon la bâdâna kadhi ka'dinto èngghi, ma', èngghi ta' langkong nyo'on sapora tadâ' bâtessa. Pas dhân kaulâ polè, ma', èngghi ta' nèng bit-abit panèka ponapa, ghellu' saarè. Èkèbâ ponakan nèka entara kabin bisa ka Bhângkalan, entara ka Bhângkalan yâ jhâ' empa'. Dâteng maulid dâpa' kanto. Yâ, ta' patè saè, èngghi. Èngghi, ta' langkong saporana, sè tadâ' bâtessa, ngèrèng pèrengngaghi pangajiân ka'dinto, pamaso' ka dâlem atèna, pamaso' ka dâlem atèna. Èngghi. Kaangghuy pangajiân maso' ka dâlem atè, ponapa, ma'? Panèka bâdâ ulama adhâbu, "Aslu nuril qalb aklul halal, wajtinabu aklil haram." Panèka. Poko'en ongghu, poko'en ongghu orèng iman mon terro tèra atè, mon terro lebur ka kabhâghusân, mon terro lebur ka Allah, mon terro lebur maso' sowarghâ, mon terro tako' ka naraka, panèka tèra atè nyamana. Lha panèka mon terro tèra atè panèka, asluna panèka kodhu jhâ' ngakan parkara haram, tèra atè nèka. Ajhâuwi ponapa? Parkara haram. Dhâ'ârin parkara halal. Nah, sè dhâ'âr panèka parkara halal, ma'. Èngghi, panèka poko'en ongghu panèka, bhungkana ca' Madhurâna. Ca'èpon ulama, bhungkana panèka, bhungkana nur. Bhungkana nur atè. Èdingngaghi ghâllu dur-jeddur. Èngghi. Nèka ngèdingngaghi dur-jeddur ghâllu. Èngghi. Lobâr, lobâr dur-jeddur. Oh, lobâr. Lobâr. Ah, èngghi. Dur-jeddur dhâggi' bhâi pamonyè, Lè'. Mon la marè pangajiân. Mon bâkto pangajiân orèng lè, anu, ngèdingngaghi dur-jeddur bân pangajiân, wah, campor dhâggi'. Dhâddhi, ca'èpon ulama, sampèyan panèka bhungkana tèra'an atè tadâ' polè ngakan parkara halal, ajhâuwin parkara haram. Fa insyaallah sampèyan bân na' potona sampèyan sampè' dina kiamat panèka lebur ponapa sè èparènta Allah, lebur ajhâuwi ponapa sè èlarang Allah. Paham èngghi? Nah, nèka ampon cokop. Terakhir pamator dhân kaulâ, ta' langkong saporana sè tadâ' bâtessa, ampon cokop. Ihdinas siratal mustaqim. Tsummassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nah, messena ka alè' sè dur-jeddur, mon bâdâ pangajiân marèna jhâ' ocol. Mon la marè, marèna la ocol kabbhi aghi, nèka. Ghi ta' langkong saporana.